Gimana sih, Pak? Lah itu dia orang mah. Buat malam begadang kita ngobrol aja sama temen. Oh. Pantesan kamu Dah. ngantuk banget. Gua kue nih, boleh minta? Lah boleh, orang gua bawain. Kan harus banyak berbagi kalau ada yang gitu. Harusnya begitu. Buat banget gitu loh. Nah ini Kue, sepi kue. amat rumah. Rumah sepi amat. Ini pergi pengaji pagi-pagi kita tidur aja. Ngantuk banget. Anak kita dibawa ngaji. Ini dari mana mau kemana? Tumben ini kita dibawain kue. Enak Kagak, banget. emang sengaja kemari. Sejak kemari kita. Nggak, rokoknya nggak bawa? Rokok mah gua mah kagak. Lagi aki-aki kayak orang keder tengah hari-hari ngayang aja. Kagak, ini pintu ngablak, gua kata orangnya kemana, tau-tau tidur. Ngantuk banget, Ki. Beneran dah. Iya. Ini ada acara apa tumbenan? Kagak, gua mau nanya. Ini emang lu kagak sahur malam? Sahur? Iya. Itu lu makan. Makanya gua tanya, lu sahur kagak malam? Dia orang puasa ya? Lah puasa. Iya. Orang mau bilangin ntar apa sebelum minum mana serat banget ini kue. Iya kan kalau lupa mah. Kalau lupa nih, kalau lupa kata Ustaz juga nggak batal itu mah. Kalau lupa? Kalau lupa mah nggak batal. Nggak batal? Iya kagak. Yang Coba bener. lu tanya kemarin juga nggak batal. Makanya kalau lu belum minum, minum aja. Beneran nggak batal tuh, Pak? Lah kagak lupa, gimana sih lupa? Iya tadi mah lupa. Sekarang kan Bapak udah ingetin tadi ngomongin Iya, sahur. Iya tapi kalau yang dihitung bahkan lupanya yang pertamanya. Yang pertamanya? Yang pertamanya gue tanya, lu puasa kok makan lupa kan? Lupa. Ya, ya lupa kan? Lupa. Ya, lupa mah kan nggak apa-apa. Iya itunya mah. Iya. Itu saya suruh minum. Lah itu mah nggak masalah. Itu mah kan namanya lupanya mah yang dinilainya depannya bukan belakangannya. Oh, depannya. Depannya. Jadi Lu nggak minum. terus nggak apa-apa ini. Kagak kan apa-apa. bicaranya di depan lupa. Lupa. Bener nih. Lah iya. Belum minum bisa nih, seret. Lah minum aja. Orang mau bilangin tadi pas bangun. Lu juga kalau misalkan lupa mah udah. Bener nih. Iya. Cuman gua mah yang kagak lupa, masa mau ngebatalin? Nggak batal nih berarti? Kagak. Saya terusin lagi. Terusin aja. Kalau nggak batal mah. Tanggung, tinggal dikit. Kagak. Cuman gua mau nanya nih. Kalau misalkan batal bagaimana? Hah? Kalau misalkan batal? Kalau misalkan batal? Kalau misalkan batal mah, itu mah gampang aja. Misalkan itu tinggal ganti. Ya, Ya. ini batal nih, misalkan nih. Ini batal nih misalnya. Bisa batal nih. Kalau ini ketahuan batal. Nah, ya kalau puasa itu kan sebulan. Iya. Sebulan itu ada 29, ada 30, ada 31. Iya. Kalau jatuhnya bulan ini itu 30, lu kan batal nih misalkan nih. Iya, ini batal sehari kalau ini. Iya. Tadi ngerti kagak? Iya, berarti lu puasa nanti 31 hari. 31. Lah kan batalnya sehari, Pak. Tapi lu tahu itu batalnya sehari. Iya. Iya kan? Itu Kan juga kewajibannya sebulan. Batal sehari. Iya. Jadi kalau misalnya puasanya 30, 31. Lah itu jadi banyak amat nih Bang, gara-gara batal sehari, puasanya sampai 31. Lah emang kata lu apa? Mestinya bagaimana kalau batal? Bukan sehari, batal sehari, bayar sehari. Ya itu kan benar bayar. Lu ngomong itu benar. Lah, batal sehari, bayar sehari. Kewajiban puasanya kan 30 hari. Iya. Ditambah 1 berapa? 31. 31 kan? Lah iya. Ah, ntar dulu dah. Enggak, ini gua enggak kami paham ini hitungannya. Ya, gua jangan-jangan dikerjain laki-laki sini. Coba itu sekali lagi, enggak sampai paham saya. Nih. Saya batal sehari. Misalkan lu sekarang nih. Batal sehari. Batal sehari. Benar ya. Puasa sekarang itu sebulan. Sebulan itu sekarang jatuhnya berapa hari? Anggap 30. 30. Ya. Lu ngaku kan kalau misalkan ini batal sehari. Benar. Kewajibannya 30. Iya. Batal sehari. Jadi berapa? 31. 31. Pakai nanya lagi di mana bingungnya sih? Lah bingung saya, Pak, beneran ya ini, Mak. Bingung dah pokoknya. Kalau lu bingung mah berarti lu baru ngalamin batal hari ini. Misalkan. Emang, saya gue gara-gara berapa sih saya tidur dibangunin ngajret. Tapi Oh, waalaikumsalam, Dan. Masuk, Dan, masuk. Masuk, Dan. Ya, ya, Tan, Tan. Tuh. Aduh. Bang, Dan, Bang, Dan. Duduk, duduk, Dan, duduk. Ini kita Begini doang ini. Ngabuburit ceritanya mah, cuman masih siang udah ngabuburit. Itu. Ada apa nih, Maafin, Tan? maafin ini, nah datang ke bulan puasa sih jadi nggak bikinin kopi. Iya. Emang kopi kagak. Iya. Pas banget. Iya. Terus, Gitu. Kenapa rame banget sih lu dari luar tadi gue dengerin? Begini Tan, tadi dia datang saya tidur, kita gebrak, digebrak saya kaget. Saya lupa langsung ngambil aqua, saya minum. Dia naruh makanan, lah saya comot. Udah makan udah habis satu, baru ngomong, emang lo tadi nggak sahur Min? Lah, sahur? Lah itu lo makan kue gua? Lah baru dibilangin Pak, orang malah pada saat saya ngambil air, bilangin lah, Min, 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 puasa Min, lah ini mau diantepin baik. Udah gitu kata dia, anggap dia misalkan hari ini saya batal sehari, masa ganti nyampe 31 hari, ajaran dari mana? Bukan begitu, Tar. Maksudnya kan ini bulan puasa nih. Bener. Kita mau kemari itu buat tentengan itu. Kalau misalnya dia mau buka, ini kita udah bawa kue nih, kita buka buat puasa. Lah kita mah dia makan kue, ya kita berpikir dia kagak puasa. Pas kita tanya katanya dia puasa. Nah terus kalau lupa bagaimana? Kalau lupa mah kagak batal. Ya bener tuh, kata Ya, dia kan? tuh ya. Karena nggak batal ya, karena ini kue masih ada buat ngenyangin mah kagak apa-apa, minum aja. Ya, bukan, bilanginnya tuh nasi udah di sini nih kue nih tenggorokan. Lah kita seret. Saya bilang ini batal nggak kalau nerusin? Kagak kata dia. Kan di depannya lu lupa. Di belakang, jadi belakang mau ngikutin bukan di depan. Begitu kata dia. Lah kita nerusin lagi minum, kata dia nggak batal. Kalau batal berarti tinggal bayar. Bayar. Ini puasa nih sekarang nih berapa hari nih dalam ada berapa sebulan berapa hari nih? 30 anggap. 30. Iya. Misalkan nih batal nih dia nih. Nah, iya. Berarti kan kewajiban puasa 30 hari. Iya. Batal 1. Bayar 1 jadi berapa? 31 kata Itu. dia. Lah kenapa jadi banyak amat? Lah iya kan lu batalnya sehari. Entar dulu dah, dia kagak ngerti, gua kagak ngerti. Batal sehari, masa gantinya sampai 31? Masa berbunga? Itu mah kewajiban puasanya 30 hari. Iya. Utangnya lu tidak batal sehari ya 31. Coba. Wah, saya kagak ngerti dah, Tan. Coba deh, dia ngomong dah, dia ngomong kagak ngerti deh. Coba bagaimana jelasin dah, jelasin. Lah masa sampai 31 bakal nerima kita mah? Jelas, Apaan? kagak ngerti. Bukan lah, batal sehari, bunganya sampai 29 hari. Kalau itu emang bener-bener lu lupa, 100% lu lupa, itu namanya lu dapet rezeki. Alhamdulillah. Berarti nggak batal kan? Puasanya kagak batal, Ya. tapi ketika dia langsung ingat, buru-buru. Lu Ngapain? buang yang ada dalam mulut lu, keluarin lagi karena lu lagi puasa. Bukan nambah minum gitu? Bukan nambah minum. Begitu udah di tenggorokan lu seret, lu tambahin air, kedorong. Jadi batal kalau begitu Kata mah. dia kagak, emang aki-aki setan. Kan Kita ya. dikerjain mulu sama dia ini. Kan lupa cerita. Aduh, lupa. Depannya lupa kan? Emang bener-bener lah lupa. Jadi sekarang saya batalin ganti apa 30 Lah hari. batal, kalau udah di tenggorokan lu inget, lu dorong lagi pakai air, maka udah diingetin. Nah, terus yang batalnya? Yang batal deh, batal sehari nih. Masa kata dia gantinya 31? Aduh. Puasa. Puasa berapa hari? Puasa itu sesuai dengan hitungannya. Tuh. Kalau ada puasa 29 hari, ada puasa 30 hari. Puasa itu dilihat daripada ru'yatul hilal. Kalau hilalnya udah kelihatan, wajib puasa. Lah sampai batas puasanya juga udah kelihatan hilal. Kalau hilalnya nggak kelihatan, ditambahin dengan itu. Itu. Kalau di tanggal 29 ini udah kelihatan hilalnya, udah kagak puasa. Udah masuk 1 Syawal. Iya. Kalau masih agak kelihatan juga itu hilalnya, dihitung ditambahin sampai 30. Jumlah puasanya itu jadi 30. Ada yang 29, ada yang 30. Ya. Lah kalau lu puasanya batal 1 hari, puasanya 29 hari. Ya. Lah berarti lu utang 28. Hah? Bukan 31.